Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Sayğılı ve ürmetli dindaşlarım, muhterem musulmanlar, evelâ cumamız epimizge hayırlı ve mübarek olsun. Bu, Peyğamberimizniñ de aytqan kibi, küneşin doğğan eñ hayırlı kün cumadır. Alla Teala bu mübarek künler sayesinde keçken günahlarımıznı bağışlasın, musulmanlarğa öz sıqıntılarından, problemalarından qutulmasına sebepçi olsun inşallah. Muhterem musulmanlar, bizler insanmız, Allahu Teala bizni yarattı ve bizim içün bir vaqıt tayinledi, belli bir vaqıt belgiledi. Bizler vaqıt içerisinde yaşamaqtamız. Elbette, daqqalar keçe, aylar keçe, künler, aylar, yıllar keçe. Yum közni, aç közni, bir yıl daa ötti ketti, musulman, yani qameriy taqvimge köre. Allah qısmet eter ise, bu aynıñ On birinde hicriy yılbaşı olacaqtır. Hicriy yılbaşı, yani Muharrem aynıñ başlanuvı bu aynıñ on birine rast kele. Elbette ki, bu künni bizler hatırlağanımızda şunı hatırlaymız, hicretniñ başlanuvı, İşte, hayırlı bir tarih olğandır musulmanlar içün, bir vaqıt esaplama devri ondan başlağandır. Mekkeden, bilemiz ki, cahil araplar devrinde Peyğamberimiz o vaqıt kelgendir ve İslâm dinini Añlatmağa, ögretmege başlağandır. Cail araplar Peyğamberimizge işkence ete ediler. Peyğamberimizni ve musulmanlarnı, iman etken insanlarnı quvalap yibergenler. Ambargo uyğuladılar, embargo. Yani, musulmanlar Mekkeden Medinege icret etmege mecbur qalğandırlar zamanında. İşte, Hazreti Ömer, radiyallahu anh, zamanında Hazreti Aliniñ, Hazreti Aliniñ teklifinen musulmanlarnıñ bir taqvimi olsun. Bir teklif keldi. Hazreti Ali öyle bir teklif etti ve hicriy, hicretten demek ki başladı bu taqvim. Demek, musulmanlar öz taqvimine qavuştı, öz taqvimine qavuştılar. Demek ki, Mekkeden Medinege köç etkenlerinden, köçkenlerinden soñ bu bizim hicriy, qameriy taqvimimiz başlağandır. Bizim hicretimiz, hicret şu manağa kelir, bir yerden başqa bir yerge avuşmaqtır, köçmektir, bir mekânnı başqa bir mekânğa deñiştirmektir. Amma aslında musulmanlar Mekkeden Medinege icret ettiler. Medineniñ eski adı Yesrib edi. Yasrib. Medine degil edi. Zaman içerisinde bir ad deñiştirdi. Yañı bir adqa qavuştı. Medine oldı. Medineniñ sözlük manası ne? Medeniyettir. Çünki Yasrib şeerinde, künümizde Medine olğan şeeri, Yasrib şeerinde yañı bir medeniyet doğdı. Peyğamberimiz musulmanlarnen, oña iman etken insanlarnen anda köçtiler, anda bir yañı bir hayat, yañı bir saife açtılar ve o yerde yaşağan insanlarğa medeniyet ketirdiler. Yani insanlarnı bir-birinen barıştırdılar. Hristiyanıdır, yahudisidir. Başqaları, farqlı qabileler yaşay edi. Peyğamberimiz, aleyhissalâtu vesselâm, o insanlarnen añlaşmalar tüzgendir. Yani, medeniyet ketirdi o şeerge, onıñ içün zaman içerisinde Medine şeeri olğandır. Onıñ içün bizler deymiz ki, asıl hicret, asıl köçmek, yani Allahqa, aqiqatqa, doğruğa, yani temizlikke, yahşılıqqa icret etmek demektir. Bizler Allah'ın emirlerini yerine ketirmeknen, yani bizler caillikten aqiqatqa icret etemiz. İşte esas icret bu olğandır. İslâmın doğuşı olğandır. Medeniyetiñ peyda oluşı olğandır. İşte bir taqvim de, yañı bir taqvim, yañı bir esap o yerden başlağandır musulmanlar içün. Yañı bir saife. İşte aslında hicret, aytqanımız kibi, Allah rizası içün biz köremiz ki, sahabilerniñ tarihinde, sahabilerniñ hayatını bizler köz ögümizge alğanda, maldan, Kerek olğan vaqıtte canından, kerek olğan vaqıtte qorantasından ve eñ sevgen şeylerden vazgeçmek demektir hicret. Hicret, hicret budur. Ay, elbette ki, bizler zamanı kelgende halqımız da bir hicret etkendir. Öz toprağından. Bir topyekün olaraq bu topraqlardan sürgün etilgendir ve ketkendir. O yerde de bir mekân, yer deñişikligi olğandır. Sözlük manası işte köçmek manasında. Amma bugün de köremiz, insanlar cenkten qaçıp, cenkten qaçıp, işte öz canlarını, mallarını, işte qorantalarını qorçalamaq içün köçeler başqa yerlerge. Çünki can muqaddestir. Cannı qorçalamaq bizge dinimiz emir ete. Elbette ki, amma icretniñ öbür tarafı ise, aytqanımız kibi, maneviy bir hicrettir, yañı bir başlanğıçtır, yañı bir saife açmaqtır. İşte, bizler esas olaraq musulmanlar olaraq böyle bir hicretni yapmamız kerektir. Hoz öz ayatımızda, her kes öz hayatında bir icret yapması kerektir. Musulmanlar Mekkeden Medinege köçkende, işte icret etkenleri vaqıt, bir dane adam Peyğamberimizin yanına keldi ve dedi ki, Ey Peyğamber, ya men sevgen bir apay içün o icretni yapar isem, köçsem Mekkeden Medinege, ne dep esaplanır, menim icretim nasıl olur? Peyğamberimiz dedi, Ameller niyetlerge köredir. Bizim bilgenimiz hadis, Peyğamberimizin aytqan sözü, Ameller niyetlerge köredir ve bu hadisniñ devamında şöyle keçe, Kim Allah ve Peyğamberi içün icret etken olsa, o icreti Allah ve Peyğamberi içündir. Amma devamında kete, eger de eger insan dünyalıq içün, sevgen bir kişisi, kişi içün icretni yapsa, o icreti onıñ niyetine köre esaplanır. Allah qatında onıñ qarşılığı verilir. Onıñ içün niyetler, şey, bağışlarsız, ameller niyetlerge köredir. Peyğamber Efendimiz Muhammed aleyhissalâtu vesselâm İslâm dinini añlatmağa başladı zamanında insanlar bu añlatuvda, bu tebliğde, bu davette bir şey kördiler. Bir yarıq kördiler. Oña inandılar. Peyğamberimiz farqlı qabilelerge onı yaymaq istedi. Mekkeniñ tışına çıqarmağa istedi. Onıñ içün Taif degen Mekkeni, Mekkege yaqın bir mesafede Taif şeeri bar. Taifke barğanda insanlar cail. Men Allah'ın Rasulıyım, men Allah'ın elçisiyim, peyğamberiyim. İnanıñız. Soñ din budır, dep tebliğ etkeninde, ondan quvaladılar. Hatta taşlap Peyğamberimizni qanlar revan içinde andan qaçtılar. Andan qaçtılar. Peyğamberimiz bunı tek öz halqınen, öz milletinen sıñırlamadı. Aslında, onıñ içün rahmeten lil alemin, ve ma erselnâke rahmeten lil alemin dep buyura Allah. Biz seni alemlerge rahmet olıp yolladıq. Tek mekkelilerge degil, tek Mekkede yaşağan qabileler içün degil, bütün insanlıqqa, bütün dünyağa biz seni rahmet olıp yolladıq, dey Allah. Onıñ içün Peyğamberimizniñ vazifesi İslâm dinini mümkün olğanı qadar er yerge yaymaq edi. Elbette ki, insanlar Doğrusını söylegen babasına yaramay deyler ya. Yani bu söz aslında bizim dedelerimizin halqımızda böyle bir laf bar. Elbette yanlış qarşılandı, aslında öyle qarşılanması kerekmey edi. Amma insanlar o cailliginden, cailliginden belli bir zaman içerisinde vazgeçtiler. Peyğamberimiz Qanlar içinde oturğanı vaqıt, bir dağın eteginde, o köyden qaçqanları vaqıt, Cebrail aleyhisselâm keldi ve Peyğamberimizge dedi, İsteseñ, dedi, men şu dağnı, şu seni taşlağan qabileniñ üstüne deviririm, yoq eterim bularnı, dedi, Allah'ın emrinen. Peyğamberimiz dedi, Yoq, kerekmey. Bir kün kelir, olar olmasalar, olarıñ balları, olarıñ torunları, olarıñ sülâlesi iman eter, Allahqa inanır ve o caillikten olğan, aqiqatqa olğan yolculıqnı, o icretni yaparlar manasında. Tiyme dedi, kerekmey. Razı olmadı. İşte, bir rahmet ve bir merhamet, adalet, yahşılıq tolu bir dinimiz, işte, bizge bunı emir ete. Elbette, insanlar Bazı vaqıt aytqanıñnı diñlemezler, istemezler. Amma zaman keçer, zaman keçer, bugün tüşüngenimiz ile yarın tüşünecegimiz şeyler farqlı ola bilir. Tünevin tüşüngen şeylerimiznen bugün tüşüngen şeyimiz farqlıdır. İnsan yaşaya-yaşaya öyle bir belli bir vaziyetke kele, şekillene. Onıñ içün bu hicret meselesi, hicret meselesi bizim devrim noqtası olğandır İslâm dünyasınıñ. İslâm dünyasınıñ başlanğıcı, işte, yañı taqvimniñ ortağa çıqması, bütün bu yañılıq, yañı saife açqandır bizim tarihimizde. İşte, bizim kelecek nesillerimizge de bizler şu aqiqatlarnı, şu aqiqatlarnı aqtarmaq ve aşlatmaq kerekmiz. Çünki yaşağanımız devir, yaşağanımız devir aqiqaten pek qıyın ve pek çirkin bir zaman içerisinde yaşaymız, afsus ki. İnsanlar o qadar bozuldılar ki, insanlar öz dininden o qadar suvdılar ki, ne yapqanları, ne etkenleri belli degil. İnsanlar bir-biriniñ duşmanı oldılar. Musulmanlar bir-biriniñ duşmanı oldılar. Bir-birini tanımaz oldılar. Bir-birine qol uzatmaz oldılar. İşte bu acınıqlı bir vaziyet, işte biz maneviy bir şekilde icretimizni yapmaq kerekmiz. Aslında, bazı insanlar yer deñiştireyim, şu sıqıntılardan men qaçayım bir kenarğa, qorantamı da alıp kiteyim, anda yerleşsem, anda maña kimse tiymez fikirini taşıylar. Bu da pek doğru bir fikir degildir. Çünki bizim dedelerimiz, bizim ecdadımız bu topraqqa saip çıqmaq içün ne olursa olsun, Öz malından, öz raatlığından vazgeçtiler. Uzaq diyarlarda, uzaq yabancı diyarlarda yaşadılar bizimkiler ve olar ondan vazgeçtiler. Ne içün? Öz Vetanı içün, öz toprağı içün qaytıp keldiler. Bizler de şu icretni bizler ondan ögrenmek kerekmiz. Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekkeden mecbur olıp kitti. Amma zaman keldi, Peyğamberimizniñ güzel bir lafı bar, hadis-i şerif, Ey Mekke, sen güzel bir şeersiñ, seni pek sevem. Eger meni senden quvmasa ediler, seni hiç bir vaqıt terk etmez edim. Ve Peyğamberimiz Medinege barıp anda yerleşken, anda cami qurğan, sahabilerinen bir medeniyet qurğanlar, amma neticede qaytıp Mekkeniñ fethini yapqanlar. Mekkeni qazanğanlar, bütün putlarnı, bütün o olmaycaq ilâhlarnı sındırıp o yerni qazandılar. İşte, bazı insanlar bunı añlamaqta küçlük çekeler. İşte bizler bu aqiqatlarnı özümiz bilmek kerekmiz ve eñ esası kelecek nesillerge aytqanımız kibi aşlatmaq kerekmiz ki, çünki Öz tarihını bilmegen, kelecegi olmaz o milletniñ. Özüniñ tarihını bilmey insanlar. Seniñ qarbabañ bitañ qaydan çıqtı dep sorasañız bugün yaşlarğa, soqaqqa çıqayıq ve sorayıq. Seniñ qarbabañ bitañ Qırımdan qaydan çıqtılar? U mamı nado sprosit deyler. Ebet, bilmey. Altmış-yetmiş yıllıq tarihını, öz dedesiniñ nasıl bir sıqıntılar, nasıl bir problemalar çektigini bilmey yaşlar. E, onıñ içün esas bizim yapmaq kerek olğanımız şey, bu qıymetlerni, bu esaslarnı kelecek nesillerge añlatmaqtır, aşlatmaqtır. Çünki daha büyük icretlerni körmemek içün, mecbur bir icretlerge oğramamaq içün bu pek müimdir. Alla Teala iç bir vaqıt iç bir milletke böyle sıqıntılı, Peyğamberimizniñ başına da tüşken bu vaziyetlerni kimseniñ başına ketirmesin. Elbette, Muqaddes bir yolculıq, muqaddes bir yolculıq, işte sayıla hicret. Allahqa, Peyğamberine ve aqiqatqa, adaletke yapılğan bir yolculıqtır, bir seyahattır. İşte, Muharrem ayınen başlar bizim taqvimimiz, Muharrem ayı, ve Onuncı kününde, qısmet olsa, Aşure künü degenimiz, Aşır künü, o kün aqqında daha bizler tafsilâtlıca laf etermiz, Alla qısmet etse. Bu tarih içerisinde, tarih içerisinde bayağı büyük bir şeyler, büyük bir vaqialar kerçekleşkendir. Onıñ içün bütün bularnı bilgen insan özüni bir kontrolden keçirir. İnsan özüniñ yapqanlarınıñ kontrolden keçirir ve başqa böyle vaziyetlerge oğramamaq içün her daim onıñ tedbirini alır. Alla Teala, Alla Teala epimizge, epimizge Caillikten ilimge, irfanğa, adaletke, ahlâqqa, namusqa, şerefke doğru bir icret yapmaqnı, yapmamıznı nasip etsin inşallah. Çünki bu nasıl olur? Allah'ın ibadetlerini yerine ketirmeknen olur. Allah'ın buyruqlarını yerine ketirmeknen olur. Alla Teala cümlemizden razı olsun ve hayırlı nesiller terbiye etmege bizge qısmet eylesin, küç-quvet bersin. Çünki bizler er daim aytamız, ana ve baba olmaq qolay, amma bu adqa lâyıq olmaq daha qıyındır. Bizler musulman olduq, elhamdülilâ, amma bu adımızğa lâyıq olmamız daha qıyındır. İşte bu meseleler etrafında daha da tafsilâtlıca bizler laf eteyik, bu noqtada daha da sıq-sıq muzakereler eteyik, bilgileneyik, bilgi alayıq ve inşallah hayırlı bir, bereketli bir ömür keçireyik. Alla Taalâ Kelecek yılıñıznı, hicriy yañı yılıñıznı hayırlı ve mubarek eylesin. Bu yañı yıllar, yañı saifeler bütün insanlıqqa, bütün musulman dünyasına da hayırlarğa vesile olsun inşallah. Alla Taalâ Bizim halqımızğa da, elbette, musulman ümmetiniñ bir küçük parçası olğan bizim halqımızğa da bundan nasibini almağa qısmet eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.